Иааиуа ашықәсазтәи ареспубликатә биуџьет апроект аминистрцәа ирыдигалеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба. Иҳәеит, ахашәала аганахьала уи ишартәо 9 миллиардки 400 миллион мааҭ, ахарџь акәзар, 9 миллиардки 70-тәи миллион мааҭ. Убри аан иазгәеиҭеит агәабзиарахьчара аминистрра ишазоужьхо 451 миллион мааҭ. Убри ахьтә 250 миллион мааҭ аковид чымазара аԥырҟәҟәааразы инырхуеит. 50 миллион мааҭ Урыстәылаҟа аҽыхәышәтәра идәықәҵахо ирызшәахоит. 70 миллион мааҭ ақәхарџьхоит ахәшәқәа раахәара. Афымцанхамҩа аиҭашьақәыргылара иазоужьхоит 100 миллион мааҭ. Аминистр убасгьы иҳәеит, аргылаҩцәа рганахьала аҳәынҭқарра иақәыз ауал ахьтә арбитражтә усӡбарҭа аӡбамҭала ишшәо 81 миллион мааҭ. Ареспублика иақәу адәныҟатәи ауал иартәоит миллиардки 300 миллион мааҭ, аҳәынҭқарра аҩныҵҟатәи ауал ақәӡам. Аиҳабыра реилазаара аилатәараҿы иааиуа ашықәсазтәи ареспубликатә биуџьет апроект шьақәдырӷәӷәеит. Аминистрцәа убасгьы ишьақәдырӷәӷәеит атәанчахәтәы фонд абиуџьет. Арепатриациа афонд абиуџьет ианалацәажәоз ирҳәеит, хадаратәла уи ахархәара шаҭаху зыԥсадгьыл ахь ихынҳәуа ҳџьынџьуаа нхарҭала реиқәыршәареи рсоциалтә зҵаарақәа рыӡбареи рус аҟны. Уамак аԥсахрақәа ҟамлаӡеит ҵыԥхтәи абиуџьети сынтәатәи, даараӡа еиԥшуп. Ҵыԥх абиуџьет ыҟан 187 миллион, ҳаԥхьаҟа иааиуа ашықәс 200 миллионк ҳәа ҳгәы иаанагоит иҟалап ҳәа. Аиҭакрақәа апрограммақәа рҿы, сынтәа аковид иахҟьама иҵегь аҭагылазаашьақәа иҟаз, даараӡа арепатриациа ирзынамыгӡаӡеит еиуеиԥшым амероприатиақәа. Аха ҳаԥхьаҟа убарҭ сынтәа ҳазлагақәаз ҳаԥхьаҟа иацаҳҵар ҳҭахуп, нас ҳалгаргьы. Убри аганахьала аизҳара абиуџьет аҿы иамоуп абри астроительство. Избан акәзар, еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ҟалеит 2020 шықәсазы, 2021 шықәсазы, ааигәа аԥыза-министр Абхазстройгьы адигалеит, аҳәара ҟарҵеит, ацхыраара ҳарҭарц аганахьала абри ҳазҿу аусқәа зегьы ҳалгарц. Апроектқәа ҟаҵоуп, зегьы ыҟоуп, 20 миллион иҵегьы иацаҳҵеит, усҟан иҟан 90 миллион, уажәы 110 миллион аҟынӡа инаҳгеит. Уа иҟоуп аҩны ахы инаркны аҵыхәанӡа аҟаҵара аганахьала хәыҷӡак ахаанхаз, егьырҭ аҩнқәа акы етажк гылоуп, даҽа ҩнык ҩ-хагылак гылоуп, нас еиуеиԥшым аус мҩаԥгатәқәа ҟаҵатәуп, аӡы анагара, алашара анагара. Убри аан аԥыза-министр Александр Анқәаб иазгәеиҭеит, афонд иамоу аԥара ахархәара ахылаԥшра шырӷәӷәатәу, арепатриант истатус шрыҭатәу изыхәҭоу. Арепатриант истатус пату ақәҵатәуп. Ҳаргьы иақәҳҵароуп, иаргьы иақәиҵароуп. Изаҳӡои, иҟоуп, иҳамоуп, иумдыруеи? Уигьы аанаҳамкылар ҟалаӡом, изыхәҭоу имоуа, изыхәҭам иоуа абри астатус. Ҳахькылнаго удыруан. Ҳбиуџьетгьы дуӡым, ҳалшарақәагьы иахьатәиала макьана ҳкәадоуп. Ихакәым ицар уи аԥара, иахылҵуа удыруан. Иҭабуп. Ҳадҳкылома? Иҭабуп. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа ибиуџьеттәым иҳәынҭқарратәу рфонд абиуџьет азы ақәҵара рыдыркылеит аиҳабыра. Апроект аҟны изларбо ала, иааиуа ашықәсазы афонд иаланагало аԥара иацлоит, аха иахьазы 25 миллион мааҭ инарыцны афонд аԥара ахызымԥхьаӡалаз аминистррақәеи аусбарҭақәеи ыҟоуп. Иҳәан, аинвалид истатус змоу зегьы аибашьра анцоз ахәрақәа шырмоуз, ари аганахьала аусқәа нап дыркуп акыр ишыуадаҩугьы, аха ҳаԥхьаҟа уи иацҵатәуп, иҳәеит Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб. Аиҳабыра реилазаара аилатәараҿы убасгьы ихымԥадатәу амедицинатә бгаԥсеи асоциалтә бгаԥсеи аџьахьчареи амҩатәи фондқәа рбиуџьетқәа шьақәдырӷәӷәеит. Аминистрцәа аиҳабыра реилазаара агәабзиарахьчара усхк аганахьала уаанӡа иаднакылахьаз актқәак аԥсахрақәа аларгалеит. Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистр Џьансыхә Нанба адырра ҟаиҵеит, сынтәатәи адҵақәа зегьы ашықәс нҵәаанӡа ишынагӡоу, аха ишыҟоу ахархәара зызум алшарақәагьы. Аԥсны аҳазалхратә хеилак ахантәаҩы Оҭар Хециа иҳәеит сынтәатәи адҵақәа шынагӡоу. Иааидкыланы аҳәынҭқарратә биуџьет аганахьала сынтәатәи адҵақәа нагӡоуп 101,70 процент рыла ҳәа азгәеиҭеит аминистр Владимир Делба. Убри аан аиҳабыра иреилиркааит сынтәа мацара аковид чымазара ахәышәтәразы абиуџьет аҟнытә ишныхыз 477 миллион мааҭ. Ари атема иацҵо агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба иазгәеиҭеит аҭагылазаашьа уадаҩны ишаанхо, 245-ҩык ахәышәтәырҭақәа рҿы ишышьҭоу. Ааԥхьарагь ҟаиҵеит ауаа ачымазара аҽацәыхьчараз иаԥҵоу аԥҟарақәа ирықәныҟәаларц. Ҳазлацәажәо атема, апроблема ишықәнагоу ҳахаҵгылароуп. Ада ԥсыхәа ҳамам. Иҟаҳамҵар, ҳпроблемақәа азҳҳәоит, иаҳзаанымкыло иазҳҳәоит. Ҳхы хьчатәуп, аԥхьа иргыланы ахәыҷқәа хьчатәуп, зықәра неихьоу, даҽа лшарақәак аҟазар ишәҳәы, ирҳәаат, изҭахым, иззакәи? Александр Анқәаб убасгьы иазгәеиҭеит аковид чымазара аԥырҟәҟәааразы Аԥсны Ахада иусԥҟа анагӡара аҭахны ишыҟоу. Аԥсны аԥыза-министр аиҳабыра реилазаара аилатәараҿы акультура аминистр инапы ианиҵеит аибашьраан ауааԥсыра зҭаз авертолиот ахькаҳаз аҭыԥ Лаҭа ақыҭа даҭаарц, избанзар, араҟа иқәгылаз абаҟа амшцәгьа ашьҭахь икаҳаит. Ари аҭыԥ аҿы иҟаҵатәуп амемориалтә комплекс. Убри азы ҳазыԥшуп амонументалтә комиссиа алахәылацәа ражәалагалақәа, иҳәеит Александр Анқәаб. Даур Инаԥшьба, Инал Агәхаа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.